Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj mus txog nyob rau ib lub tsev kawm nyob sab Khej Npos Nyias na. Yog li kuv yuav coj nej mus saib thiab mus paub txog me ntsis rau hauv lub tsev kawm hauv no thiab nws ho zoo li cas mus rau li cas. Lub tsev kawm no kuj yog ib lub tsev kawm loj heej thib peb nyob rau peb lub nroog Noom Hej lawm. Tiam sis nws kuj yog ib lub hoo hias los yog tsev kawm nws kuj tsis tau zoo pes tsawg thiab, nws kuj tseem zoo raws nkaus li qhov nej pom ntawm no xwb ib tsoom phooj ywg. Tsoom phooj ywg, nyob rau lub tsev kawm no, mos ib mus txog rau mos xya, muaj yog tub kawm ntxhais kawm yog 270 tawm leej tub kawm ntxhais kawm. Ho cov xib fwb muaj 20 leej, poj niam yog peb leeg xwb ib tsoom phooj ywg. Tiam sis kuv yuav coj nej mus paub txog me ntsis nyob rau hauv lub tsev kawm Khej Npos Nyias ntawm no hais tias yeeb vim li cas cov nyuam yaus los yog cov tub kawm ntxhais kawm hauv no lawv ho yuav mus hlawv ntawv ncho pa lwb lug raws li qhov nej pom ntawm no, yog yeeb vim li cas? Yog lawv khib dwb xwb los, los yog lawv ho ua li cas lawv ho hlawv ntawv cuag li no? Ib tsoom phooj ywg, nyob rau lub tsev kawm Khej Npos Nyias ntawm no, nws kuj txawv rau lwm khej los nws kuj txawv rau lwm lub hoo hias ntau kawg nkaus. Yeeb vim nyob rau Khej Npos Nyias ntawm no mas nws muaj ib txhia yoov Nplog hu ua Tus Heeb no, ho peb Hmoob ib txwm lawv pheej muab hu ua tus yoov qaib, thiab qhov thib ob tuaj mus lawv pheej muab hu ua cov yoov daj na. Coob tiag tiag ib tsoom phooj ywg, cuag nphoo xua xwb ces tom cov tub kawm ntxhais kawm no ces zoo nkaus tom lawv kawg kiag li, tom lawv tej ko taw los mus rau lawv tej taub hau los ces lawv thiaj tau muab tej ntawv no coj los hlawv ncho pa lwb lug qab rooj qaum rooj kom cov yoov no ho ntshai me ntsis, es kom ho ntsuas tom lawv, lawv thiaj li tau zoo me ntsis los mus kawm ntawv. Nej ntsia lawv tej ko taw ces tsuas sib xeem no sib khawb mus mus los los raws li nej qhov nej pom ntawm no xwb, yeeb vim cov yoov no muab tom dhau lawm. Cov yoov qaib no mas tom neeg mas khaus tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Koj ntsia lawv tej xib fwb ces lawv yeej ncho pa lwb lug li no, ces lawv ho ke kawm ntawv thiab ho ke los ntaus yoov thiab ho ke los nplawm yoov thiab ho ke los hlawv cov ntawv no thiab, ces kuv muab ntsia mus mus los los ces o, lawv tej tub kawm ntxhais kawm nyob rau lub hoo hias Khej Npos Nyias ntawm no nws kuj ntsib tau hais tias txoj kev txom nyem kawg nkaus. Yeeb vim hais tias lawv xav kawm ntawv kawg kiag, xav sib tw tuaj mus kawm ntawv, tiam sis mas cov yoov ho coob dhau hwv lawm, ces lawv sib tw ntaus yoov thiab ho sib tw kawm ntawv thiab muab ntsia ces ntsib txoj kev txom nyem kawg kiag. Leej twg ho hlub txog los yog hlub tshua txog cov tub kawm ntxhais kawm nyob rau no sab Khej Npos Nyias no thiab, ces ho tuaj mus pab saib thiab tuaj mus pab khoob khuab thiab ham vib thi twg thiaj los pab tau cov yoov no coob dhau hwv lawm. Kuv muab ntsia los mus ces ntsib txoj kev txom nyem kawg kiag. Tiam sis kuv ntsia lawv mas zoo nkaus muaj yoov npaum li cas los lawv kuj tsis thob thuaim los lawv kuj tsis nyoo cov yoov no li thiab, lawv kuj rau siab kawm ntawv lom zem xauv npwb npos raws li qhov nej pom ntawm no thiab ib tsoom phooj ywg. Yog li kuv coj nej los ncig thiab los saib nyob rau lub hoo hias Mos Xom nyob rau Khej Npos Nyias li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau.